What's up, yo, aduhai, kembali lagi bersama lôn tuan Bang Manza, the only one that has 1000 milligrams of vitamin C. Pieu. Kali nyoe, tanyoe mantong dalam kategori video reaction Aceh, tapi yang berbeda. Nah, kali nyoe, tanyoe taputa beberapa video random, ya, khusus jih video-video ureueng Aceh, dan akan ta-react. Enjoy. Nyak, peue ureueng fungsi geujak u blang? Geujak u blang untuk geupula padé. Ya iyalah. Masa pula pingkui sih? Iban ilé. Keupeue fungsi padé? Jeuet keu breueh. Ah, betul. Keupeue fungsi breueh? Jeuet keu bu. Keupeue fungsi bu? Tapajoh. Pajoh. Keupeue tapajoh? Batroe. Ya. Sangat penting informasi untuk kamoe deungoe. Peugah konten laén deungoe, wah. Astagfirullah. Malam tanyoe tameugeumbira, asai na péng beulanja. Amerika. Nyoe meupalit sabe, asai na toke. Asli, nyan na toke lôn hok ék takilé-kilé. Cuma nyan payah duit péng droe teuh. Sakét ulée. Oke, next. So, kalau mau. Oh, cek kodam. Fira. Fira, kodam Fira, lungki pha itam. Astagfirullah. Emang beutôi? Masih spill eh. Padum jeulamé, Dek. Mak. Teh sate, Dek. Oh, ureueng Madura. Mak, padum jeulamé, Mak? Ah, padum jeulamé, Mak? Lhèe mayam. Lhèe mayam beutôi ngon asoe-asoe kama. Ha? Meutiga ngon péng angoe. Jeuet. Aurat Abu na gurèe, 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 pi gadoh geupajoh aneuk miet, aneuk geuteupeu. Kai gurèe, kai gurèe bideueng surah kitab janah, gurèe pajoh aneuk miet. Nyang lagèe nyoe cara keureuja, keu singoh kana lakoe. Gobnyan ngon peurunoe. Kan lagèe bui. Keunong lé bui aneuk empeue keu. Alah, Abu Laôt, Abu Laôt. Buka nyoe. Ha? Jadi bacut lé, nyoe lôn jelaskan ilèe. Biasa jih, ya, gurèe jih nyang kasidah. Maksud lagèe dikè, ya, dikè. Jadi nyan satu adat Aceh di mana aneuk-aneuk dayah, ya, melakukan semacam lagèe atraksi. Cuman nyoe soe teuma nyoe nyang gantoe. Cocok pula lom, ha? Ritme musik jih ngon goyangan ulèe jih cocok. Dah seksi deh. Tak berapa lé tu. Memang nyan video-video random lagi memang kan. Iya, talambung tu. Oke lah. Komentar lôn serahkan bak awak droeneuh beuh. Bèk tuwoe neukomen, like, oke. Hop jeuet bulèe. Aduh. Ciao.